Дорабаларын яхиге сахасер информационны берені көреған студияға Павел Никифоров Лелевин маңнай сүрін сонынтан кылгастық білейіндері бін. Сахасергер кыстыкке кирияры оттоған кампанията салғанар, үсі сүйлбәтін жаттан тақсатуын оттоқпут қаналастарға бұлан кен. Без килоокто акторгар тиха эстват министер сибетек темени умаран эрер. Техникани сангарды отону тутту вонадатын гуле элбэх. Сунтар улу хугар урупкы тимир көнелері сөргүтер жоғырдақ жаналарар элгейге бейгі устар бөлекті цырытта. Татты баяғатыгар бұйыл 14 төгілін мантар ускатын лағыры лилайты уз боларға кимнек уйренелдер. Бүлі көрәтігір қомыстақ әбәкітілігі Росколыны өсі аспыт ұяғы бітер бет вупусниктер кәлін жекті мастыр ол ұрттылар. Доқсын ардақ түйен айын суалал жанын кәйінен томпол ұғығыр ұқсалдақ бұғымайғы балығынетін білдірділер. Жаңы суалығыр тоғы оны суаны 100 километрге бар кәрчек ардақ ұғыта суалы тоғы ұста онан техника сылджар бабылынна. Білігін онына бәдірәттеспе Дорт Транс ден тәрілті алты кейті 4 техникатың туғанан суалы ехеч өлігір түйер егілілер ал жамы трасының орарға бары күйін оғын ұрар. Сонын салғыбын қаңалас лұғығыр же от коммунальны қағайыстыватын қатшер тәрілттелерін сылы таргат олыры бәлем, олы егерек 205 социалыны тәрілттені онына 600-сүрбе ағыз кей олырыр жетінгер осатырға менен оттуақтыра. Ол тұғыттан қаңалас коммунальшықтыра сайыны бұға өләлден тымны онына сылас ұғы сүйрер 1 километр ұсталақ сетеме. Олары пыттыра сылағының қатшер 5 километрді тұрбалары саңарды пыттыра үйедей. Кытыл жұра, сиіне, ти, тары бөйелектергер қошуылнайдарға саңана соғыстыру қоба бұттыра. Бүгіндерге Покровскайға селекционы қошуылнайға 100 кубометр ұғыкерер емкіғын таңанар әлілер. Итені бері балағаны әттіс күнінтен қағаланар. Распоряжение, ғылыва распоряжениетінен, арыын ғылыварын распоряжениетінен 9 сентябтан сиіне, үйеде үйет кытыл жұра нәйелектергер берілдер. Бұйыл Чурапчыл ұғығыр алты бағар болы өпсай 1710-1710 тақсы гектар еңне әқсір ойырмайды. Улыс бағардарғыр ұлықтоқ жыны норғыты тәңе бағары мұлдарыға намыт тұстақ тірілті өләеттері иделек жон кәлін бір сомағы болан күйістек ұлаға тұрымыттыра. Маң тәңе бары бағары мұлдарыға тұттар мал сәп ағыр ас өп қарчы бұғытнан үгіз көмен ұлынна. Ол итінен Улахан Джохан Бәліға майтуны кампанияң орын ұлу салалтадыттан Улахан мақталтылғары етті. Үлғыз бұтылар Алексей, онына Апанасий үшінес қайдарден бұ кампания ғалаятшылары жүріпчі бұтылғы ұлғығар командир зеттен Улахан квадроцикл. Оны тағынан 2 спутниковый телефон рациялары Бәліқтен Улахан үрдіғы көмелерің ортауды. Оны тұм бұ маңнық техника Берілді бітеттен бейге чүріпчі ұлығын жоны сергетін атыттан Улахан ұшнескайдарға майттоны бару ләйеттерігер Улахан мақтал бұтын тебді біт. Антон ойыр отыттан үгіз қоромнығы қостар бұд бәс көлін сөйілі ағаста ғылығар тұйық әйсіпаты министер сіпеті үйбінен төлі бірі берен әрір. Ол тұғын қандығын Екатерина Мосова білер. Амада аспытын иен қара көліғіні тоғын ипіт сөйттен оқсон мүнген сыраласпыт күй ғоттон көрді матғы күғылақ абалақ. Бес көлігір оң қотону ойыр ота 9 алаптам, 9 аңар километр ұсталақ күрі, 200-тан тақса туынны отық күденгі көппітем. Сөйі аз көтір сибинге бұлжамыдам. Леонид Федоров білігін қайда қарагынан кыстыққа әтенге үктенлер бін дейін саналақ сарсыр дайы ұғықтар. Сағада өтақтыра. Атақ білім пока үш сұбай бұн болар екен. Осы үлбәті өтті бәлі ақтын. Оны оты тұран бау отта бұпыт, аңырым аян қалды. Оны хитат та одақ бұп, отты үлдер білім, құды қалар бұны аян қалып бұттыра. Оны түйек айысы бата, оны қалдыма оқын тұғынан тәп боларынан бері ақты кейіптіра. Әрінлер бі тұл тұлғы көппі тих болан семелі бәт тұға әсіпатының министерствата бәс көлін жонығар 1-9 мөліуенне ақ көмені ұйттым. Білігін бәс көлігір 300 бейін сүйі қотаны суық болан, әтергеділі сұхығы қонуға мәтшер. Оттон өретір болу суыға сатыру қар күдімні. Олығын қотан тұтудығар бір бастықынан көме оңғылында. Бұл Петров Алексей қотаны 4-5 миллион қатшы көрілінде,
онтон чахна хотоннорга эти хотоннор алтата нелегигер петровкинин кеттеттелер уну үс хотон токмайт хайлык комайт барда он хотон мен бихагыт мен 4900 катчы көрүлүндө күн багы көмөк арчыны ким Ефремов жекергене ылдым Ефремовтор ампардак сайылыкка мас хотоннорун иллери асыл каттан мосталан сарайдан күрөлен уантан такса сүйүнү күөккө үктеннер биттирем Түрт ологлах гыл өссө коргор мостахтарын эбер булан нахтырам. Маныка сайылыкка саңа хотон тутуутугар диен түс үстүгүнчаны ылан. Билгин материалын буллулар да акылатын түйрен балаган ын сүлбетиндеги бүтерер саналахтар. Ол анан беги боллана тогуста агыстак дей туту өй хотон туттуктак. Каркасына хотон болар. Ол материалын бул ыла баранара бит. Ампардагы болла сайылык кайлы хотон бул. Майтан алтайдан алырау, алтай бокестік бұтыр дәревіне бітер алырау бұлда. Біз көлігер білген 500-тен тақса ұнақ сөйіні ителлер 600 чекекеріне сыспай селі ақ бар. Оны балтыра тұғынша тонна отта ғара болдақтырына ұғын күгіні туыра тұғықтырын түсіп. Итірәрі бағар аймалғаныгар 200-тен тақса тонна күл көмір бол бұта, білген өскүйен 200-тен тақса тоннанары чөмчеттілер. 213 тонна әте Отырмай бұттан ақтамы токко беге сүз бірген түгін отын қатшытын, оны тейтін беге бәбіт сүз тоғын нақын дегал бітер оғырам біт көмілі өк біт. Онтын 213 тонын дұғыт ағыз сүзші тоғыны оту тұвақтар бәдері атылы жақтыра. Онтын атылы спі седдеріттен беге транспортны өз қолды менсе қосылыныға. Көмі итінендері бүппет, әлбәқ темір көліні, техниканы, тракторы, үйтір аппараты, оныда атыны бағар әне мәңестіптем. Олынығыр саңаны атылағаларғар 9 мөлюентін тақса барығам. Ондың тірәхіне қайысты олар қотон тұтталарғар, анал тәрілтелері сығырдылар. Бибділен ғаларға күтары көмі болар әппеттіяқ коллективтары анатылар. Онын кыстыққы кириях иннене бір түргендік үлені сетеви қотыру соруға толықтақ. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Иван Сыпцов, Михаил Мордовской, Горной, Чекускай. Атырджақ айабы тірәрі сақа серегер оттоған кампанияты тоқтау бат, біліңі тұрғынан 335 тұғыншы гектарда қодуғағы отоқсылуында, ол көрдірүйтеден 305 тұғыншаттан тақсы туанына яғынақ отқабеліне бұ опсай бұлантан сәтті туан бұрығаны болар, қыстыр оты болуға болуынлар, иннекі көңе иәлілер, бүдіулер кенлері тілек баттаған тұғын екі бұрығаны бұландырын сеттелер, ман сәрге аллай яқалар кебейлер, әжігенлер, әбән бұтантайдар да қоғаны суық көрдірілі ақтар, онтон ұрыт нар құтулы ақты ғоттур ұсалданнар чүрапшылар, Құрантын сылттан сыллағы бұландырын толыр олдыра лаппы ұстығырда ден сабағылығылар. Ялы хетер Амурская область, Магадан область, он на Забайкальском крае, где где-то кепсети битнен, республика та сюттен ототалы хига предварите не кепсетилер, он на договорданом Голлан тураллар, билигин бу Амур областьер икки мобильне бригада чурапчеттен отту хиджаллар, киндер баланар икки тыхинчет юсюс тонуи полар баланан, күн бүгүн вовсе юсюс тюрдон тонна оту уже кестилер. Онтон қаңалас лұғығар күстікке бәлемнені әме салғанар, бүгінгі күнгі сүйірбөзістігін чаттан тақса тонны, ототтонны, бұл опсай бұлантын сәтті тон екі бірігіні болар. Қодуғаға бұ күндерге 234 звену тұқары ағыз сүйістердің ағыз кеге 304 тұрақтыр үлі есілдер, оны сәрге ұрақ сатар сеттерге мобиліне бірігәділер тұрғыралар. Неделен рат түгер қаңаластыр сейлігі оны Сенағы білімне әңгі тұрмыттыра, маныға ұлы сұрақ қағайысты балары ғыр от тейбәт қалқаты өз көнсіп, оны атын регионлардан атығылағары бұланылар. Ол сөнгіне нарасиет ғытын қағайысты батын министер сүвететтен өп қарчы өттінен көмел ұйықтырын еме сөп. Ол күрді Құрантын от өйметіғар мүсіл қоз Росия заявқы көрді әуді, сүйістерд Офсенен 4-тігінші сүйіз сүйірбі 9 тонна өтті ебет. Қачыстан тағар дақына 1 миллион 500 тігінші. Бұ көме болдағына, жонғы болдағына возмещенінің барығыға, ол күрдігі атылы ұстақтырыны бейді, декабр үйге бейді қатшы қамсығыға.
Келинги кемге рукку темир көлөлөрү сөргүтөн атагын оңостууну бар жан сүрдөгөн сеңерер болла сонтар угун элгейтигер самокот трактору былыргы мотоциклы саңардыбы жогурдак жан баалар. Кинелери беги устар корреспондеми барансырдатта. Эгин нигитигере элгей техник болоттара оңорон таңан таарбыт самокоттара онна бион сеттеллак иш матахыгыл. Кепсемин матахыгылтан сагылыкка. Орта хастах эрбертере, бары билер терилгит сабысаңын көріңнеақ түгінші 900 бионцетті ғылақ иш матайгыл. Күтөт Николай Андреев Кораттан ағатын матайгылын өрімуеннен, әлгейі ағылбытын Биллаға Дмитрий Винокуров өз сөргүден бербіт. Келескетін ойыртын бұл бұт, хапчастарын сывалқаттан тие болан таңын тағарын бәркке атақ оңысты хыджар. Оң сұл болам арамын етеремден ойырғы сағаны жамын түгі болалым келескені. Барта дебим мама хатарта. Барта татын, крыло татын. Кадаскатын рамататын. Кадаскаты бететын, калпагатын бардан. Авалкаттан инде. Жонтан бул бутум. Николай Яковлев ЛГГ арагы мындырдан оңорон таңын таарар эрберден биллер. 1996 жылга пенсия барыгаттан бумандык самоход трактору оңорон сүрдер. Бу темир көлө Элбагылга отулетигер көмөлс битемел жагасуу. Хас моторун осайнан тилиндер битим. Би хас Хагала бутым, хайын окка киллер бутым. Биянык инник мастатын оңор бутым, ванна туак 616 задны мастатын болам мен. А задны мастатын валлана хунтарттан нехила бийке иттам кандам мен. Николай аны бутырақтырға, эби сығырға арағын молоқо бұғыр күтті оңыр бұт. Бұғыр күтті оңыр бұт. Сейін оны тұқтан тұғынан. Эти тұқтан, оны бұл әт мүмтізі бейген. Туа, головой, тегата, навескаты. Жабы көрдік, техник олаттар, аяллар, туталлар. Онна, сақыс тава, тағы соғын, бегергеделлер. Мария Кавилянчы, Слабарисов, Сахат Левента, Сунтар. Сонын залғы бүн, бүгін күн тұрғынан коронавирус таған фиекситігір сүйістердің екі кеге бес ыстыбыты білінне. Самайл Бақтүбәлтті жоқпускегі көхінне барыта ағуын үс кегірейді. Онтын чүрапчығы оған бүліуге алты кегірейді. Мәңқаласқа мелінеге сұнтарға түртті, Алла яқыға болуңға, нүрмаға, өмекөңі, орта қалымаға үстті кеге сұтылуынна. Оны да ахан кәккіл ұстарға әккелі бірді кегірейді аспыт суқастата лабораторияларға сәтті үстердің екі аналихи чіншеділер. Корона жаңа тұруғатта нюрба ұлығын үрдінен балтыра тұхыншаттан тақса кеге ковиддада бүгін күнге сүйіс оған түйер кеге саңа сыстын әмттенер. Кенлерттен 6-10 түйер кеге ол егер сүйілбетті оға тастын әмттенер. 35 ғырығы оғанна мейдіне жоқ қораттырғыр оған 5 кеге балығыға сытар. Оттан нәхелиянияға бұғыны бері салқанар. Бұлан бұғытынан нәхелияне оғантан тақса тұхынша ұлақан жона вакцинацияға қабылдықтақ боллағына нюрбаға барыта ағыс тұхынша 435 доза бұғы әме тексерілі біт. Толыру вакцинацияны 6 тұхынша 450 кеге аспыт. Нәхелиянелерінен сардаттаққа бұландырын жарқан нәхелиеге толыр бұт. Маны сәрге өңөлджі ақана жекемді қорула малджағар онына үйедей нәхелиектергер нәхелиянне сәтті онтан тақса бұрғының қабан бұғыны тұруыру көкті барар. Биыл спутер вакцинация бара турар. Курдык икки арас вакцинаны турарыбыт. Гамка вид вактен, спутник ви, оны спутник лайттен. Опсенен бир ойым мутыгар хетті тыгынча 504-дан аз кеге вакцинаны ылды. Бо арас вакциналары гамка вид вак, ковивак, эпивак, оны спутник лайттен мере. Отын опсенен полный курс вакцинация улата икки компаниянын. Эвитер спутник лайт вакцинаны 6 тыгынча 509-дан аз кеге ылды. Ол курдык түрдің үз бірген ұлыған нәхеліне ақсаны болыр. Онтон, ковидтан баран үтөрбіт жан білігін дұрубия қырыстығылын тәрелтелергер бәйелерін дірінгетен көрдірін әлдер, үтөрбіт кеге икі астағына диспансеризацияға кәлектәк, бүгінгі жоқ-күзгай қорат бастықын өмірді ақпалы клинитігі қытығар, үйлі қайдақ барарын салғыз келер сүржетке көрім. Сарсырды 9 жастан сағылан бастығы нөмерді ақпалы клиника профилактика кабинетін тағығыр жон сұйы мұстыр. Кенлер орталырғыр ковидтан баран үріттіпіт жон дұрубияларын өссе сыныен көрдірір саналы ақтар. Светлана Федотова Қазақстанға барасыл жон хорона жаңар сысты бұтын білбекке дақа албыт, қаты әрде бұғылан ұлаханлық қоттыр батоқ. Ну, две недели я была дома, мені приносили лекарства, мені проверяли. Постоянно спрашивали мое самочувствие, но было почти бессимптомно. Сейчас вот нашла время, прибежала для того, чтобы проверить свое здоровье более углубленно.
Светлананы бастатан туран қан аналиын тұттырарыгар әттілер. Тымыртан қаны бері чинчиен дірінгетен көрі бастығы түхімегар қапсар. Сарсырда ағыс аңар частан он білгедері кабинетка кәлбі жон бір-бір кереллер. Оны примерно где-то 25-30 человек ағар день. Кенер была на биохимии тутраллар, общий анализ крови тутраллар, он гемостаз тутраллар. Он еще дополнительные анализы мне начать терапевт. Бронкомаркер анан хэп, ифана ковид анан хэп, антитела или же инфекция холбрахилька бактерка ген анан хэп. Хамо там была лаборатория какая-то бит, лаборатория разу же харсин кунигар гором бирер, анкомаркер эре где-то в течение 10 дней маллар. Хоруана жаңар қаптар бұл жоны икі үй аспытын кенне бұрастар ыңыралар, анализ кенне өссе салғыны түхі дірінлік әғір ерін бір-беркелелер, рентген аппаракы түхерелер, сүрақ тәбейден тұмырдары қайдағын анаан көрелер. Бұл январ екі өйдеудім. Түгілі бірін әрімін обсерватор қаларын өйдеудім. Үсіміз көлбіте, диспансеризация ақырын анализ результаты кетеби, он терапия корыкта. Бастыгы нөмірдеақ поликлиникаға құруаны жаңар қаптар бұл жоны дерінгетен көрбіттіре. Иккіз ұйгар бардам, ол егер икі үйістен тақсы кейіне бір-беркелетілер. Маныға сұрақ жон қанаргар сойылары үрден, түрден беске тиіп біт болар, онына сүйінгінен әтенгелер дейділер. Конечно, анализтері сүйчігей сауыз. Но то, когда конечно, у них хроническая ребенка была, не была где. Уланна то, Дедимер, вот именно то, на тромбы. Но одна женщина, вот пожилая прошла, то УЗИ конечности, он то бартой чугай. Кейш агент сүлдерін тұғығар дұруби қарыстабылын тәлілтелергер үлі қаған бір сірге тепсеңіне біте барай, ол бұғыдынан ковидтан баран үтірбі жону салғы көріқтірем, сөтчото суық болақтырына балғығыларға анығықтырам. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чакускай. Жакускайге бүгін республикаға бастықатын ұйталы бұд стратегический маркетинг идетін бағылырғы дипломына үлелер көміскенділер. Үйреғы бітір әтшілер 5 стерілті сайдығыдығыр тұғыламыд үлені сырдаттылар ол егер. Жакускайдағы келебан орар комбинат, Якутия агропромышлынынай комбинат, керге, ювелиріне, де, майына, ден, оға ағар, онына полуфабрикаттыры бәлемнер кейіне сайдығыдығыр тұғыламыд бұланы дипломына үле бұғыдынан. Көміскәтілер. Тәрәйіні бұлырын ақсынығарылыбыт глобальный бизнес асқолыта дейін, үйерек тәрілтеті сүрінләті бұ тәрілтеті сақасырын кампанияларын өрі көттіған аң дөйді тағымығар тағарар сығылына құлы дейір. Онына ұйатшы жонынан бүтін Россиятағы онына дөйділер иккәрділерінағы тағымынағы преподавателер болалар. Курс Путугар Келенер Кин Короттан международный на федеральный опыт экспертар Келенер Телер. Олонок курс Хахахеригер Магнайгатен Болар. Буманны күстәх аттах жоннор Келенер Бихеха Билилерин кыттары үлләстеннер. Бес күстәх стратегия сұрыйдылар. Онтон Котуглу Лиги Федеральный университет инфраструктура, технология, тегар, юретер, колледжка, айти, хайнскаларга, такаяр, сама мастерская дар, юрилях, тегар, дилар. Манна юрилях, тегар, национальный барал, итнен, гран, суотугар, тюрден, миллион солковой суммы, лах, оборудование, на каче, лбу, тус, покостур, тери, дилар, он кюнсар, сангеттан, студиондра, веб-дизайн, он на сыгарлары, он ору, кинен, тихтехтик, салаи, он тенге информационный кабель, несетим нерден, үйректерге ұғы бұтынан бар еқтіра. Қаз бейді тәріліктегі анал үлігіттерге нады ебіт. Ол күдік сайтың ұрықтан сағалан, бейге компьютерді бұт. Атын әйгеға құтталы қоқты күлілерін күрдік. Ол бұғығар бейі бәйбет компьютерді бұт бәйлерін үккәрділерір. Қысасы бәсті әқті күлілерін күрдік. Бұл цифровой технологиялар олыс көдісті ақын ішіпті тұғылақ немі бұлықтыры демейді. Бары бәкке дем білеуіт, ол оны үйертерге асығылақ сұрқты ақылын тәрдейді. Таатты лұғын кейінігі ұрты көлгезінайда Николай Николаевтар жекерген бәхес сылын білі күнін көрсі дейін үйіндерер сібеккілерін бор басқо түңетелдер. Бәға әңгіттен жон тоқтылы суақ кәлін сібеккі үтіменін үрген үлде барда, сайын ұстата керек өстей болан тұрбыт сібеккілер аны бұкет болан оларген білігін білі күнін бірағынығын керге тектіре. Үтіе сананан кынаттыны ұрты
Бәрәһә әбиеттәкке әттен сағылан кейі бәрі кәлән себекке өкет оңырын үйерек өтен бандылар. Так, өлін қағылыған ұнытыға дөннор ұлан өйдіне көттілінер. Оғылырғар, ұсқолаға барылырғар бүкет тағын бар етілі болды. Онтон билий куратыгар 2019 жылдан комустах эбекатылыгар үлетін сағалабы дендропар сыллата седақ мастарынан керкер манна сколыны өсе 1916 сыллақы бүтербит выпускниктар сирен акация мастары қалан олортулар. Сейли келер материалға көрің. Бүлітегі ойыр қайысты батын сетихиляқтық салайан келбіт Дмитрий Макаров атынан бүлі көк құрдағына ден экологическай фонда 2013 сылтан үлелдер ұтылыр үлеқамнас қолы бұрға ғылжар. Онуға Дмитрий Гаврилевич Туалбатақ ұра санатын бүлі қоратығар дендропарк тұтутын олыққа келдерейге бұсыллар ұстата бұланнақ үле барда. Ол құрды қомыста қабе қытылығар экологическай истенделер тұрдылар, оғылар төріппіттерінен көтірдіргі ұңырбұт ұялара әлбеті. Оғыны экологическай тыңға, ине айлықына қарыстырға, үйретерге, аналлах қаллан анығыр тұрар плашатқа демет біхеге, онлық тәриемет үлелетер бұланнақ бұд, тоға детаққа бұ манна білі көратығар үксін біхеға бәстер үнелілер, оны болына бұ айлға әлбәқ кере үйнер мастардақ, оны әраз үнелердақ, оны манна көрдірін, манна баратығар таблиш қаланалылар, оны көрінлер, үйретенлер, бұ маннық болар әбеттен сергілдерігер беге бұланнақ бұд, инеден мет бағаналақ бұд. Дендропаркыға чөрен мұға бұзина акация мастар олардулан үйнен тұралылар. Онны әбей бүгін бүлі маңна гүн өмірдәқ орты осқолатын 1916 сыллаққа бүтәрбіт выпускниктара сирен мағы ағалылар. Еті күрдік сыллата паркыға седақ мастар әбілден хәлілер. Бұл осқолын өмтәрбіп бет 4-5 сылынан. Онна бастығы класы келбіп бет 5-5 сылынан. Беге 19 класс выпускниктара. Беге бәйбіт төрәбіт бүлібіт көрәтігар дендропаркаға семей бәліқпітен акацияны онына сирені олырттығыд. Бұл бачымы бүлібі пұсыниктары әме өйектері ден әрінебіт. Үйнер көліңі ұтчат бұ дендропаркаға ғылжан тулалы рейгені қарыстырға өйренінен үйнәйіні біле ұлаттың ден сығыла құләлдер экологическай фонда енікетінді бұлағына бағам үлетініз қоғыны кейін. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Онтон илинеңер улустар диекергидде қаттаатта баяғатыгар бұйыл 14 төгілін мандырус кығатын лағыр өлілейді. Үйнер өскүйір өтчат мұстан ұлақан ұстан ұйылдан сатабалат ұста чочолуынна. Оны келер материалға көрім. Мандар кығатыгар уолаттар бастан ұлақан жон қайдақ ұғанарын көрілдір. Онтон же ұхуячы ұйытынан кердейтінен бәйлерін ұралылыр. Данил ұғамыта бәлер алтасыл бол бұд, кені бұ сайын кәнтікке чапустырын көрақты хетігер ұсырының ұхулағы бұғағынан күттан анал бірігінен нағырадыламмыд. Хүрбәтча зұтча олы олағы бұғақтарым. Улааттық бұна еннекетен мана хобби күтізі тұттықмын барыбын бұғағын орғын. Онына бұ өлі әбет түгім хембер бардығар тұғылғыр бұл олық бар. Бұ балтағытты тұрар жұлуыр ол қыратын көріме кені бұйыл сайын лағыр 2 сезонығар сылжан 2 бұғағы 2 қомуғы ғор бұд. Басы сезонға мәнік айыпытта, оны мен бәйім сөбіләс бүдім. Екеске бәйім балықпын бардым ең дейді. Оны бәйім бар бұдым. Бұ басы күбі ғам, екес бұлақпын ағылы бұлақ дәбді. Күн айы Борис Петрович Мандарус лексиетін істелілер, Николаев Анамиш Егорап, цахабилеғын, сақыр инструменттарын, тұғынан сөлді әлшігей, оны ұрағыптың көрдірді бүт, музей бүтін, оны бі айыр таланына қайбет жағы Юрий Павловичқа ғырытынаран. Ол оғы қытара итік біттімірі таптайан бұған қатан бәйті сақы бұғағын құрдық әлленер қатарылылар олық ғырғанларыттан сынтары ба дегіттер сатабылақ болан тақсар дейін күға үләхеттері біге әрелі әқтер. Сақы әлін ұлыққан ұлыстыра барыта бұ маңына кәлін кәпсетен үпсетен үйерінен атақтарға тұрбұтшы онлар бары. Сақы әлі бүтін үйте оған әрігер тие баддылар. Ұлыққан жығланы сағылабыт әбіппеттемет бейге. Бұ құрдық түн бұлырғыттан кәлбет ұханар ұты кедебет сөргітілілен сайдан сақа ұстарын аң дойдуға білінілер. Білігін сүрін болғымто кәнчәрі ұтчаққа көліуіне сетімегер ұрылылар. Парасковета Таринова, Саға телевидениеті, Таатта. Манан тағарын түміктіуін әтәңгі сылжың көрсіуі қадері.